Wiecie co wam powiem? Ten szpil to ciężkie kąsek chleba. I bez to ja dopiero się biera zań drugi raz. Ja się tyle zbierał sobie to zaś zacząć, bo... O, mogę wam powiedzieć, nie ma z tym poletku. Co ja się namęczył, zanim ja się dowiedział w ogóle co się sam robi. Co ja sam, póki ja to pochytał się zaczął na tym wyznał w końcu, to... Proszę was. Ja się teraz wezmę co innego, już ruda żeloza zrobił i no niby żech skończył, ale żech miał aż 0 punktów. No i bez to zrobimy i cyrk. Napocznij scenariusz. Coś pogodomy, coś połączymy. Zobaczymy, a w zasadzie zobaczymy co sam z tego wylezie. Wczytowanie. To mi tak te duplikowanie na ta śląsko-gotka w niektórych momentach to mi się to takie troszkę to... Coś w tym jest nie teges. No ale dobra, zaszporuj na koncie 1 000 000. Twoło naczynie. Zwiększyć płynność finansową. Dobra, już mniej więcej wiem co ja mam sam robić. Słuchajcie. Rozstoj mili. Co sam mamy? Bezpieczeństwo i te łone. Niech to się kludzi i teraz tak. Ja muszę wejrzeć. Co ja mam źle? Transport i rafinerio. Wiecie co ja muszę zrobić? Ja muszę się ta muzyka ściszyć, bo... Ja dostanę do ciuli od tego. Przepraszam was, ale nie szczymia. Jakaś miał... I no nie statystyki, ale... Kurde, kaj to było, bo ja chcę obejrzeć... Ja muszę kuknąć... Kajo mam kontrakty. Statystyki... Każdy sam tako raja. Kontrakty do wzięcia. Cena 370. Ja bierzemy Tifchoch, pokoż kunszczyczek, szrajbnij, przyklapnij. Dobra, i mamy kontrakt. I teraz tak. Musimy wejrzeć. Sztajgowanie firmy. Co my potrzebujemy? Co my potrzebujemy teraz? Teroski. Transport i rafinerio, dobra. I no teraz mamy fez mało pieniędzy, niech się to robi, niech się kulot ten pieniądz. Pieniądz nam ślatuje. To jest niedobre. To jest złe. Chcę sobie nam pieniądz rosnął, ino. I co sam jest? Zeitung. Karlsgruber Corp. Zacne kontrakty dawają stabilność. Tak się amtuje firma, gizdy. Tak się amtuje firma. Rojbrowanie uniemożliwione, czyli strajków nie będzie. Ekologii pierą się ze zmianami klimatu. A ja słyszę, co te zmiany klimatu to są mit. To jak to w końcu jest? Albo to jest prawda, albo nie. Dobra, czekajcie gizdy. Ja to muszę wykludzić. Jeszcze raz muszę wejrzeć. Transport i rafinerio. Dobra. Do transportu kupimy się... Tako... Ale nie, bo ja chciał... Ja chciał kupić, a ja mogę ino... Nie, zaraz, już chcę... Kurde, ja się dalej na tym nie umiem wyznać. Wiecie co? Produkcję, i no ja potrzebuję... Jak ja wykopy transport, ja by się kupił... Ciężarówka tako... Ja, kup się, dobra, przyklapnij. I to jest dobre. I co jeszcze ja potrzebował tam? Firma... O kule, jakie ja mam bezpieczeństwo szlabiutkie. Ja musimy się kupić coś do... Zaraz, bezpieczeństwo ja. Bierzemy. Kup. Wiele pieniędzy, przyklapnij. Dobra, za 14 dni. 2 tygodnie będę czekał, proszę was. Co to jest za firma? Ja myślę, co my są poważna firma, a to są jakieś... To są jakieś bele, co? Dobra, co my jeszcze potrzebujemy? Public Relations musimy sobie zapewnić. Konserwacja i Public Relations, czyli teraz tak, kupujemy opinia publiczna.
Na tanksteli się przytrafił w umfal, pucowanie. Dobra, dobra, potrzebujemy public relations. O, za tyle pieniędzów. Dobra, no trudno. Zmajstruj. Cóż ja mogę zrobić? Co to jeszcze tam było? Jeszcze ino wejrza... Konserwacjo, ja? Dobra. Konserwacjo... Ja w ogóle przed chwilą był na odpuście, wiecie co, ja się kupił makrony. Jak ktoś nie wie co to są makrony, to są takie śląskie ciastka, takie dobre, takie okrągłe. Smakują tak specyficznie, ale... Konserwacjo, nie stać mnie na to. My zaroplajtnymy. Zaroplajtnymy. My musimy chyba... Powiela, po 6. Dobra. Sprzedawą. Musimy trochę wyjść na plus. Za tona jest 6,75, to nie za fys, ale... No ale co ja mam zrobić? Musimy jakoś żyć. Konserwacją muszę sam się polepszyć. Dobra. Dowej. No i teraz lecimy. Włażymy na duże obroty. Co to będzie? Pieniądze lecą na dół. To nie ma dobre. To nie ma ani troszkę dobre. Ja zarabiam. Nie zarabiam. Dowoźli nowy sprzęt. Ja i teraz my powinni zacząć. Nowe są kontrakty. A co my mamy? Rafinerio. Kurna, transport dali jecianko. I no co ja mam zrobić w związku z tym? Awariusz kisz zły konserwacje. No to fajno. Muszę coś się kupić sam. Konserwacjo, jako nie wiem, jaki kran albo co. Już nie mam pieniądzów na to, patrzcie jaki jest biedny. Dobra, jest borocek. Powiela po 6,90, dobra, sprzedawą, no muszę mieć pieniądze. Być nie plajtna. Teraz są fajnie, idzie i no. Muszę... Sam nic nie mogę zrobić. I muszę... I no jak ja to mam zrobić, ja teraz nie wiem. Bo to nie są public relationy, pra. Doczkajcie, rozstojmili, doczkajcie ino. Jo, sam zaraz. 99, a dejcie, ciulnymy się. Mogę mieć 2 kontrakty? Łoros. Bodaj mogę, no, po jakiemu nie. Dobra. Domy się gibnymy. Zobaczymy, czy jakieś pieniądze do nas idą, albo nie. Bank Watykanu zmniejsza inwestycje i traci światowy szwung. Dobra, my są na plusie, a z drugiej strony trochę nie. To teraz tak spokojnie i teraz sprzedamy za... Dobra, ciul, sprzedowej. Sztejc żyjemy. Firma się kulo, geszyft się kulo. Dobra, i teraz możemy... Dobra, nie ma źle. I no teraz tak. Jo, muszę iść w transport i rafinerię, ja? Ja, dobra. Te menusy są takie, co by się na tym wyznać, to trzeba trochę czasu, bo to jest... Przynajmniej do mnie to nie ma poleku, to jest za skomplikowane. Jo, muszę iść w transport to też, ale już nie mam tyle pieniędzy, a w rafinerię? Jaką mam rafinerię, ale to... Jakie to są pieniądze? Ciule, Jezus, mnie na to nie stać, ja mogę iść w transport co najwyżej. Najwyżej mogę, dobra. Przyklapnij, no i teraz jadymy. Zobaczymy, czy plajtnymy. Dochód za miesiąc mi się sztajgo. Dobra, 8,000. Sytuacja rynkowo się nie zmieni, no to dobre. 12,000 mamy za miesiąc, 14, 16, 18, 20, 22. Nowe kontrakty mamy, dobra. Teroski halt. Powiela. Dobra, cena tako troszkę cianko, ale dochód za miesiąc jest... Geld tak jest fajny, no 50,000. Jak to nie pójdzie na pysk, to będzie wszystko fajniście. Dobre, dobre. Nowe kontrakty są dostępne. Ale ceny są takie ciankie. Jo, to smola. O, dostał
SS-mana. Mogę cię dostarczyć 21 za 71 tałzynów za rozki płatne gotówką. I to troski muszę się porachować wszystko. Jak ją mam... Dobra. Fajnie, machnymy to, ja, to fajniście. Taki geszyft to geszyft. Ja, no richtig. No i... Mamy teraz pieniądzów. Teraz muszę kuknąć jak to idzie. Public Relations. Kontrakt Werkmeister partner na 200 ton dziennie. 200 ton dziennie. Patrzcie. 152 tauzyny Geldtaga. Jaki jest normalnie dobry szef. Na dobrej drodze kontrakt wypełniony. Zaraz coś sam szafnymy. Ja muszę iść te bezpieczeństwo. Ten Sicherung. A, Sicherungi to są nasieni. Bezpieczeństwo. Co ja mogę sam... Dobra, co ja się beda? Nie beda szporowo, nie beda taki przepadzity zaś na pieniądz. To ja tych pieniędzów jeszcze mam, ale go dom jeszcze, bo... Ta sytuacja to ona się zmienia tak gibko, że... To żaden nie wie w jakim momencie to się dzieje. No raz je dobrze, zaraz już jest źle. Siesztaj go, sam zaraz leci. Kontrakt na 400 ton dziennie. 400 ton. Dobra, teraz to zobaczymy za wiele. O, jako cena. No ale sprzedam. Opinia rynkowo ślatuje, to ją muszę zabulić, wiecie, do kopertki. Do kopertki jakiś geld. Trzeba kupić troszkę opinii. Ło, mnie nie stać na to. Bo one chyba okupli. 260 tałzynów. Czy ja jest głupie, albo one są głupie? W to jest same głupi. No tak jeszcze do końca nie wiem w to. Ale biurowiec. Mi na nic nie stać sam. Co się dzieje? Nauka, jakichś krowów mamy na świecie coraz cieplej. A wiecie po jakiemu tak jest? Nie wiecie? Jak nie wiecie, to ja wam powiem. Ale nikomu nie godejcie, bo to jest takie łoszkliwe. To ja wam powiem jak to się dzieje. I no ja się sam sztopna, bo mnie zaroplajtnymy. Taka sytuacja się dzieje z kuli tego, co taka krowa stoi kaś na polu, albo na łące. I ona się w dupio trowa, nie? No, ma mymlo w tym pysku. No. I ona ta trowa potem tam idzie rein do tej krowy. No i potem ona się tam łonaczy, przetrawio i tak dalej. No i potem ta krowa gisto. Normalnie gist. A z kuli tego, co w gistach od krowów jest fez metanu, to ten metan potem idzie do luftu, idzie do atmosfery. I z kuli tego mamy coraz bardziej gorko. Tako historia. Nie godajcie ino, że ja jest taki łoszkliwy, bo to jest prawda na isto, ja by was nie robił. O, za 6 zł by znowu to bieremy. W magazynie jest plac na nowy towar. Ja, dobra, ino ja muszę teraz wejrzeć tak. Firma. Opinie i PR. Jo, zaraz sam sztajgna. Dobra, ja tak nie wiem, ja jest jak ten pies z tego mema, nie? Nie mam pojęcia co ja robię. W niektórych momentach, no tak nie... Staram się tego nie pokazywać, co by się gańby nie narobić, Wiecie o co łazi, bo mi to tak było gańba. Wiele to ludzi zobejrzy potem 2-3 tauzyny, a ja tak siedzę i ja nie wiem co ja sam robię. Ja cisnę jakieś fliki dupy, a sam nawet nie wiem co się stanęło przed chwilą. I mogę ino sprzedać, za 6,90 to ja sprzedam. 84 tauzyny mam na szparkasa, na książeczka. O, jo, zaraz sam coś. Coś bych kupił i no nie wiem co, bo ja mam tak mało pieniędzów. Ciule, sprzedawamy, 6,60, sprzedawam, wszystko, hopie. Sprzedawaj, wszystko sprzedawamy. Wszystko, sprzedawaj. 6 tauzinów tonów, za 6,80, sprzedawaj, wszystko, hopie, wszystko sprzedam. Wiecie, jest taka śpiewka, przepijemy naszej babci domek mały. No, a po niemiecku,
Wir versaufen unser Oma ihr Kleinhäuschen, Kleinhäuschen, Kleinhäuschen. Wir versaufen unser Oma in Kleinhäuschen und die erste und die zweite Hypothek. Dobra, co ja mam zrobić teraz? Ja muszę wejrzeć na te kontrakty i na kaj one były. Ja mogę za 3,70 mogę to szrajbnąć, ewentualnie mogę się pod tym szkrobnąć. Ej, a jak ja by tak wszystkie kupił, to co wtedy będzie? Ja nie wiem, ja nie wiem co ja robię. Wszystko kupię, ciul. Mam to kajś. 3,80 kupię, robię. Wszystko robię. Wszystko robię, patrzcie, za 5,80 ciul, sprzedaj 200 000 na koncie. Jo to smola. Jo to smola, ja nie wiem co się sam dzieje już teraz. Ja mam 190 000. Public relation. Ej, wszystko mam dobre i no nie public relation, bo mnie dali nie mogę się tego kupić, bo mnie na to nie stać, no. Jak ja mam się to kupić, jak mnie na to nie mo stać? Co ja mam? Nie wiem, no dyć nie urodza tych pieniędzów, no nie urodza, a na stromach mi nie rosną. Jo, to dupca, już się aż ześterował mi aż łażą tak. W czasy fezwer za granicą, ruła do nurkowania gratis. Proszę was, bo miało szczaśnie, albo się, jak to się godo, zdupia się ze stołka zaraz. O, ciulingesu. Czekajcie, ja teraz... Ja muszę iść te public relation, bo ja mam wszystko na isto takie piękne i no te public relation nie mogę się kupić, bo to jest za drogie. Ja mogę się kupić, ciul majstruja. Przyklapnij to ja, 60 000. Nie poradzili zrychtować kara, 13 000. Ja już czuję jak mi to poszło po bajtliku. Ja już nie wiem nawet kają mam bajtlik, ale już czuję, że ja się zrobił biedny. Nie poradzili my Ale feller, sztrafa. To się sztrofa godo, sztrofa. Co my sam udupili? Sprzedawą i no co jest... Jo plajtna zaro. Jo zaro plajtna. Ogłaszam upadłość. Sprzedawą. Wszystko sprzedawą co mam. Kaj to się sprzedawo. Nie poradzili my... Jezdy. Wiele już trofów dostał. Jo jest minus 67 000. Jo jest plajta. Jo już jest plajta. Jo już jest plajta. Kurwa, sprzedam. Wszystko sprzedam. Ja mam takie długi, że z tego nie Ja wszystko muszę sprzedać. Ja zbulał budynek. Co ja zrobił, wyprzedał firma. Wiecie co? Ja już tego ani dali nie ciągnę. Ja wam powiem, co to jest taki umfal. Ja się do tego nie nadawam. Skrobnijcie mi jaki koment na dole, co wy o tym myślicie, a ja idę śliptać do konta. Dajcie przynajmniej ściuka do wierchu. Wydupią stąd.